Suami ambil batu es di dalam kulkasnya, dan setelah diamatin, kok aneh ya, ada kayak gajah mini gitu. Istrinya pun penasaran, dan setelah itu dia cek, kok ada kehidupan seperti manusia tapi mini. Dan perkembangan di dalam kulkas itu cepet banget guys. Cuma dalam beberapa detik aja kehidupan mereka udah maju banget guys. Pas suaminya ngamatin lagi, tiba-tiba ada ledakan dong, dan suaminya itu terpental. Kulkas itu pun jadi rusak dan akhirnya ditutup dulu. Setelah beberapa jam kemudian mereka cek lagi, ternyata dunia di dalam kulkas itu cepet banget bangkit dari kehancuran guys. Dan bahkan sekarang udah lebih modern dan lebih maju.